enfants des âges farouches. Ah, oh, plus vite que le vent, plus fort que toutes les vagues de l'océan, toujours plus loin, Raon, l'enfant de tous les hommes, apprends et donne ton savoir. En ces temps sauvages, ceux qui marchent debout luttaient farouchement pour assurer leur survie et celle de leurs petits. Et Krao t'enseignera tout ce qu'il a appris sur l'eau qui court et sur la terre qui tremble, pour qu'un jour, toi et moi, découvrions ensemble la tanière du soleil. Tu n'as plus de père, tu n'as plus de mère, mais Krao jure qu'ils continueront à vivre en toi. Ceux du Mont Bleu feront de toi un chasseur digne de ton père, digne de ta mère. Et puisque nous ignorons le nom qu'ils te donnaient, nous t'appellerons Raon, fils des braves. Raon, le fils des âges farouches.
Allez, debout. Tu n'es pas un quatre-mains. Allez, fils, debout. Tu peux marcher debout. Oh. Viens, Raon, viens. Viens voir, Krao. Viens. Et c'est ainsi qu'au pied du Mont Bleu, Raon vint ce jour-là grossir la horde de tous ceux qui marchent debout. De lune ronde en lune ronde, le vieux Krao avait chassé pour son clan. Maintenant, il chassait aussi pour son fils. Raon grandissait parmi les enfants du Mont Bleu. Nul autre ne le distançait à la course. Au-delà du Mont Bleu, là où vivent nombreux les troupeaux de deux dents à la toison épaisse, Raon aimait écouter Krao évoquer les lointains territoires que le clan avait jadis traversés et les terribles affrontements avec les troupeaux des deux dents. Tous ceux qui marchent debout sont de la même horde et les plus forts doivent aider les plus faibles. Mais Krao, si nous sommes de la même horde, pourquoi mes cheveux et ma peau ne sont-ils pas de la même couleur que les siens? Quelle que soit la couleur de leur peau, tous les chasseurs sont frères. Que leurs cheveux soient couleur de la nuit ou qu'ils soient comme les tiens Raon, couleur de feu. Y a-t-il vraiment d'autres clans de l'autre côté du Mont Bleu? Oui, beaucoup d'autres clans. Dis, Krao, quand m'emmèneras-tu enfin avec toi? Quand tu seras un vrai chasseur, alors je t'emmènerai. Alors demain, je serai un vrai chasseur. Ni Raon, ni Krao ne prêtèrent attention au rire des chasseurs, car ils rêvaient déjà du jour où ils s'en iraient ensemble, par-delà le Mont Bleu, droit vers l'inconnu. Eh, viens, Balois, viens, n'aie pas peur. Alors, toi aussi, tu apprends à marcher debout? Pardon, pardon. Je voulais être vraiment un vrai chasseur comme toi. Pardon. Krao sait que tu ne seras pas un chasseur comme les autres. Hein. Tu seras le plus adroit, le plus rusé, le plus brave. Mais comment? Il faut du temps. Beaucoup de temps. Savoir rester des jours à l'affût. Aimer et comprendre les bêtes que tu chasses, les observer. Devenir plus rusé qu'elles et surtout, ne jamais tuer leurs petits. Krao, d'où te vient ce collier? D'où viennent ces griffes? Ces griffes ont été léguées à Krao par son père, qui les tenait de son père. Chacune symbolise ce que ceux qui marchent debout ont de meilleur en eux, le courage. Le courage? Le courage? Courage, loyauté, générosité, ténacité, sagesse. N'oublie jamais, mon fils, que tu n'es qu'un homme
frère de tous les hommes. Je ne l'oublierai pas. Dis, Krao. Pourquoi Raon n'a-t-il pas de mère comme les autres enfants du clan? Tu en avais une, Raon, et un père aussi. Mais ils se sont fait tuer par les Gorak pour protéger ta vie. Cette vie qu'ils t'avaient donnée. Krao, Raon t'aime aussi fort que son vrai père. Mais quand Raon sera grand, il tuera tous les Gorak. Ce soir-là, Raon fut le premier à sentir leur présence aux abords du village. Le premier à les voir rôder. Quatre chasseurs viendront avec Krao. Personne d'autre ne doit quitter le village. Debout, Gorak! Raon va prendre votre vie! Comme vous avez volé celle de ses parents. Une pour ma mère. Et une pour mon père. Il manque de lance. Mais je ne vois pas Raon. Quelqu'un vient de tuer les Gorak. Inutile de chercher notre Raon, ça ne peut être que lui. Si tu dis vrai, Raon a désobéi. Il a été trop imprudent, trop audacieux. Oui, mais s'il est sain et sauf, je crois que désormais il pourra nous accompagner à la chasse. Oui, s'il est sain et sauf. Raon ! Raon ! Krao ! Krao ! Raon ! Krao avait déjà entendu le ventre de la terre gronder de cette façon. Le mont bleu, jusqu'à ce jour si paisible, parut éclater. Ce fut la nuit épouvantable que n'oublierait jamais Krao. C'est ça, le village avait disparu. Krao ! Krao ! Krao ! Krao ! Quand enfin Raon le trouva, Krao n'avait plus que quelques instants à vivre. Oh non ! Attends, attends, je vais te sortir de là. Laisse Raon. Trop tard. Écoute bien ce que je vais te dire. Oui, père. Tu es le seul survivant du clan. Ce collier te revient. Sois toujours digne de ce qu'il représente. Cherche pour moi la tanière du soleil. Raon fait le serment. Raon n'oubliera jamais tes conseils. Père. Oh, Krao, non! Non, Raon ne veut pas que tu meures! Raon restera toujours le fils de Krao. Tu vivras toujours dans le cœur de Raon. Son clan à Raon, tu lui as volé son père. Tu ne lui voleras pas sa vie. Pourquoi
vont-ils tous dans la même direction? L'eau! Ils vont vers l'eau! On n'a pas appris à ramper sur l'eau. Petit Aïe, si tu peux flotter sur cet arbre, Raon le peut aussi. Jamais plus Krao n'accompagnerait Raon à la chasse. Jamais plus Raon ne reverrait le mont bleu. L'enfant était seul, tout seul, à l'aube de l'humanité, à l'aube de la terre, cet inconnu. Raon était livré à lui-même. Petit à petit, en observant la nature, il apprit à survivre. Soleil, quand je serai grand, je trouverai ta tanière. Je l'ai promis à Krao. Il faut d'abord que Raon apprenne à ramper sur l'eau. Oh, des lances. Personne? Des chasseurs ont dû les oublier près du chemin d'eau. Leur village ne doit pas être loin. Je vais les leur apporter. Il suffit de retrouver leurs traces. Raon va enfin revoir ceux qui marchent debout et retrouver un nouveau clan. Le petit cheveu de feu a volé nos lances. Attrapez-le! Ne le laissez pas s'enfuir! Il n'est pas d'ici! Non. Que dirait Krao? Raon, on ne tue pas ceux qui marchent debout. Raon croyait ces lances oubliées là. Raon voulait juste les rapporter à votre clan. Ne sais-tu pas que le clan de la rivière coupe leur langue aux menteurs? Ainsi, tu voulais voler nos lances? Non. Krao a appris à Raon à ne jamais voler. Vraiment? Oui. Si Raon avait vu ceux qui rampaient sur l'eau, il n'aurait jamais touché à leur lance. Tu mens! Je te trancherai moi-même la langue au lever du jour. Oh! Même les pierres qui lancent des étoiles que Krao savait si bien tailler n'étaient pas aussi redoutables. Si Raon pouvait s'emparer de ce coute-là avant qu'il ne lui coupe la langue. Puisque ce chef veut torturer Raon, c'est un ennemi. Prendre l'arme d'un ennemi, ce n'est pas un vol. Hein? Cheveu de feu? Alerte! Alerte! Attrapez-le! Et lance-le!
Krao n'avait pas dit à Raon que ceux qui marchent debout peuvent être aussi dangereux que les Gorak. Raon n'ira plus vers ceux qui marchent debout. Pourquoi le jour? Pourquoi la nuit? Pourquoi le vent? Pourquoi la pluie? Pourquoi les lances du ciel? Et pour des lunes et des lunes, Raon tourna le dos à ceux qui marchent debout. Une fois de plus, de l'autre côté du chemin d'eau, Raon aperçut un village. Raon vit comme un Gorak. Depuis la mort de Krao, Raon n'a plus échangé une parole avec ceux qui marchent debout. Pourtant, Raon n'a pas oublié Krao. N'oublie jamais, mon fils, que tu n'es qu'un homme. Frère de tous les hommes, pourquoi les fuir? Tu sais maintenant mille choses que tous ceux qui marchent debout ignorent encore, et tu ignores tout ce qu'ils savent. Qu'attends-tu, Raon? Va aux hommes, fils, va. Krao a raison. Raon ne craint plus ni les ténèbres, ni les bêtes de la forêt. Pourquoi craindrait-il ceux qui marchent debout? Kutla, tu m'as aidé à survivre dans la forêt, la nuit, la pluie, le vent. Montre-moi quel est de ces villages le plus accueillant. Courage, loyauté, générosité, ténacité, sagesse. Ces mots sonnaient clairs aux oreilles de Raon. Et voici que le fils de Krao le sage s'élançait encore vers l'inconnu. À la découverte de la profonde et mystérieuse tanière du soleil, à la découverte de la grande horde de ceux qui marchent debout, les hommes. Car apprendre et comprendre, tel était son destin. Le destin de Raon, fils des âges farouches. Raon, l'enfant des âges farouches. Raon, plus vite que le vent. Crie d'enfant.